Seitsmes päevakorrapunkt on Elva linnavolikogu alatiste komisjonide moodustamine. Kas on mingi ettepanekud komisjoni tasemel? On ettepanekud, et volinikud moodustada linnavolikogu juurde 5 komisjoni. Eelarve ja arengukomisjon, maa- ja keskkonnakomisjon, kultuuri- ja spordikomisjon, sotsiaal- ja tervishoiukomisjon ja viiendaks hariduskomisjon. Mingid muid ettepanekud? Minu selline ettepanek, kui ma õigesti aru sain, et esimese komisjonina kõlas eelarve ja arengukomisjon. Eelarve ja arengukomisjon. Et see on nüüd niisugune asi, et meil eelmises volikogu koosseisus oli eraldi arengukomisjon teatavalt. Ta oli küll toomalt moodustatud nii-öelda ajutise komisjonina, meie ettepanek omal oli alaline luu, et ma teen ka praegu selle ettepaneku, et eelarve ja majanduskomisjon üks ole eraldi ja arengukomisjon oleks eraldi komisjonina. Põhjendus tuleneb sellest, et Elva linnas täna on arenguküsimust on ikka niivõrd olulised, et meil oleks siin arutada nagu väga palju ja just nimelt see komisjon võiks keskenduda sellistele strateegilise arenguküsimustele, et me ei segaks ära kahte asja, kuna eelarve komisjon põhiliselt tegeleb eelarvega, ehk siis eelseisma aasta eelarve menetlemisega, ütleme eelarve strateegia menetlemisega, aga sisuliselt on ikkagi tegemis nii-öelda jooksvate teemade, vaid keskendutaks see ikkagi nagu lähivaatele ja just ühele nagu teemale, mis on siis seotud eelarvega, kuigi eelarve iseenesest kätkeb ju kõik linna valdkondi. Aga et need arengu küsimused oleksid tõsiselt fookuses, sest Elva linn vajab seda üli väga. See ei ole mitte lihtsalt nii sama, vaid see on täiesti minu arvates elulise tähtsusega küsimus Elva linna lähiaastate arengus ja siit ka see ettepanek iseseisva alalise komisjonina luua arengukomisjon. Nagu siis kuulema komisjonil jõud? Just. Sa arvutad. Juhiks nagu volinike tähelepanu, et me ei saa eelarvet ja arengut absoluutselt lahutada, et eelarvekomisjon paneb paika ka eelarvestrateegia, mis meil on kohustus seadusele tulenev 4 aasta eelarvestrateegia ja ma arvan küll, et arengukomisjon võib teha väga ulmelisi ja võibolla väga ilusaid ettepanekuid, aga kui see eelarvega kooskõlas ei ole, siis on see ülitöö, et pigem vaadata selle komisjoni eelarve ja arengukomisjoni koosseis selline, et seal oleks nii eelarve kui arengu spetsialiste sees, et mina küll ei näe, et need peaks ära tulema. Pigem ikkagi koos, sest eelarve ja areng on ikkagi väga ja väga seotud. Ma ikka selles mõttes täpsustan, et juhul, kui me nad kokku paneme, mida ju põhimõtteliselt võib teha ja see Toomase jutus on oma loogika ka, loomulikult on eelarve ja arendustegevus vägagi tihedalt seotud, aga samamoodi eelarve on seotud ka kõikide linnaelu valdkondadega, eks ole, sest ta ju sisaldab kõiki erinevate valdkondade kulusid. Samamoodi on linna arendamise teemad seotud kõikide valdkondadega, sest kui me ka linna arendamisega tegeleme, siis ega me nagu ühtegi valdkonda ei tohi fookust välja jätta. Aga ma kordan veel kord, et just, et anda sellist väga tugevat aktsenti arendusküsimuste, et see võiks olla ikkagi väga oluliselt tähtsustatud iseseisva komisjonina, sest vastasel juhul me astume sammu tagasi. Meil eelmises koosseisus oli arengukomisjon eraldi, tõsi küll ta ei olnud loodud kohe päris alguses, vaid ta loodi seal mingil ajal valimisperioodi keskel ja ta oli
ajutise komisjonina, et tollal koalitsioon ei nõustunud nagu alalist komisjoni looma, aga siiski ta loodi, et noh, kui me praegu nüüd paneme kokku, siis me sisuliselt just kui pisendame seda arengu teemade tähtsust ja astume sammu tagasi. Noh, minu jaoks see ei ole hea märk Elva tänases situatsioonis. Ma tahaks saale juttu täiendada selles osas, et kui komisjonide arvu kärpida, siis on paratamatult kärbitud ka volikogu töös osalevate inimeste arv. Ja volikogu komisjonide töös osaleb ilmselt arvuliselt ka vähem inimene. Üldine kaasatus minu mõnes sellega küll, et paraneb komisjone vähemalt. Kui nende komisjonide liikme koosseisi nüüd just oluliselt ei suurendada. Mina olid tõige. Minul on küsimus siia vastaspoole, mis olid siis need olulised arengu komisjoni ettepanekud, mis mõjutasid linna arengu? Küsimus mulle, jah. Arengu komisjon tegi päris mitmeid ettepanekuid linna arengukamasse kõigepealt. Arengu komisjoni liikmelt tuli suuresti tema osalusel linna demograafiline analüüs. Arengu komisjonist käisid läbi sellised teemad, mis käisid ka teistest komisjonidest. Maakomisjoniga sai ühisistung koostööd tehtud. Arengu komisjonis oli paljud teemad, mis puudutasid linna mainet, avalikus suhtlust. Arengu komisjoni koosmõjus võib-olla tuli see pisikene ekraanikene sinna konsumisse. Suur roll oli eelolmikise. Peast ei oska rohkem praegu vastata, et ma võin teha põhjalikuma kokkuvõtte. Tervikult Reedile, et see, et kui komisjon on vähe, küll ei eelda, et volinikel on vähem kaasatud. Ma toon näite, et viimast sügiseni eelarvekomisjonist kui ühisest komisjoni istungist, kus linnavalitsus tutvustas eelarvet, siis paraku ei olnud seal väga aktiivset osalust. Et kui tahetaks osaleda linna komisjonide töös ja linna volikogu töös, siis seda saab teha ka eelarve ja arengu komisjoni liitmena. Ei pea olema eraldi komisjonid. Ma tahtsin lihtsalt Reedile täpsustada, et rahvastiku analüüs tehti linna arengukava koostamise käigus ja üks selle loogiline osa, et see kindlasti ei olnud arengukomisjoni initsiatiiv. Persoonid olid kartu. Jah, ütleme, üks inimene, kes oli sellega seotud, oli ka arengukomisjoni seas seda kui. Vaatame, et käib üle raua selline põrgatamine, mis sina, mis mina. Minust selle aja peaks ära lõpetama, et fakti ei ole mõtet ümber pöörata. Pigem on minu küsimus see, et kuhu alla me liigitame majanduse, visioonid, ettevõtluse, kus sellised inimesed saavad väljendada või oma teadmisi edaksele osale. Siin ei näe ühti kes komisjoni. Ei, aga arengu komisjon. Väga hästi. Visioonid, ettevõtlus. Siis panekski peale sellise kompleksse nimeks. Maa ja keskkonna komisjonis saab arutada. Küll on kitsas maakeskkond on ikkagi, jah, ütleme, ettevõttusest võib-olla seal oma. Kuhugi peab see liigida, minu arust on see ükkis tähtis, et praegu veel kumult puhutud. Ta põnest teile nimeks põnevus ja arengu komisjoni. Ta nimi, jah, milline see koosses sinu moodustatud ja kellest see moodustatud. Täna oli majanduspooltud, siis ei ole. Selle komisjoni töö põhimõtted ja töö alused paneb paika, et see nii tidult. Kindlasti. Me arutasime ka pikalt need komisjonide nimekitlemist struktuure ja tegelikult ka lootsime, et tuleb mingisuguseid ettepanekud, mis on väga hea. Ja tegelikult on aru, et me taaskime ka vaheaega siin minna ajalast, et seda kõik arutada. Et võtaksime väitsi vaheaega. Aga enne kuulaks äkki veel mingisugused ettepanekud ära, et me saaksime korraga neid asju arutada.
et siin laua taga võib-olla nii põrgatada seda palli on väga õige, et tuleks nii mõõda praks pead kokku panna. Et äkki kuulaksime veel mõned ettepanekud ära, mis on ja siis ja ootaski nagu konkreetsemaid ettepanekud, näiteks nagu Reet ütleski, et minule väga meeldis, kui oleks võimalikult palju inimesi kaasatud ja usun, et see linnale väga hea ja oluline, aga mina ise nagu näen komisjonide koosseisude tegemisel nagu väga suurt riski, et võitub riski selles mõttes, et kas need komisjonid saate täidetud nende inimestega, keda me sinna reaalselt nagu tahame, et tegemist on vabatahtliku nii-öelda ametiga ja esimene aasta võib see initsiatiiv olla nagu väga kõrge, aga et ta järgmetel aastatel nagu ära igaks ja kui me ajame komisjoni väga laiali, et ei tekiks seda küsimust, et me ei saa nagu kokku nii-öelda pool inimesed, kes seal komisjonis nagu kuuluma peaksid. No, see mure on komisjoni esimeste mure. Jah, aga see on mitte komisjoni esimeste, mitte ainult komisjonide esimeste, vaid meil kõigil. See on hea asi, mis ta saab graafu lukku. Jah, seda küll. See on võimalik kutsuda isegi vektoreid, selleks asja huvitavad, mis tulevad valdkonna inimest kokku ja kuulavad teist kolmandat, mitte ei käia lihtsalt sama laadajut vajamas. See on tegelikult esimene teema. Võib-olla mingid konkreetsed ettepanekud, et siis äkki sõnastaksid. Jah, ettepanek on konkreetne. Ma ei ole 100% veendunud, kas see on nüüd õige, aga tasuks kaaluda võib-olla seda, et kultuuri ja spordikomisjon, et kas see peab olema kultuur ja sport koos, et võib-olla on seal efektiivsemaid kohustusi, et kultuur on ehk koos haridusega ja sport on ehk koos turismiga, et sellise asja üle mõelda. Ütlen seda pigem nagu kultuuri inimesena ennast tundes, et komisjoni töös osaledes 4 aastat, siis komisjoni töö jaguneb nagu 8, et töö spordiga ja töö kultuuriga, et ega nad valdkondade inimesed on üsna erinev. Siin ettepanek oli, siis ma kirjutan üles kultuur ja haridus ja teised kultuur. Sport ja turism. Sport ja turism. Või sport ja puhke majandus, jah. Kaalida. Aga selle kohta on üks kommentaar, et mis on nagu spordi ja turismi on viimane ühis. Siin sellisel juhul võiks juba üldse sport eraldi olla sõnu pärast. Kas ta nagu turismi ka ja... Tööle piia. No, võtta ikka turism ka. Kui me vaatame nüüd riigitasandel juhtimist, siis kultuuriministeerium, sport on ka kultuur ja kultuuriministeerium kureerib nii kultuuri kui sporti. Ma arvan, kõne see on mõistlik koosus. Haridus on haridusministeerium oma. Näite mees, kui Vabariigi valitsus on teeme teistmoodi. Haridus ja kultuuri kohtu ja spordi eraldi. Meelevaldsed ju tõstmine. Ei ole tegelikult. Kui teil on plaan arutada, võib-olla võtate vahem. Ja mõtlen, kas on mingisuguseid veel mingid ettepanekud. Need 2 ettepanekud sai siis Red Corporali poolt kultuur ja haridus ja sport ja turism. Võiks olla puhkemajandus. Ja puhkemajandus ja sulgudes siis. Puhkemajandus, sinna võiks ka siis selle ettevõtlus või selle momenti ka juurde panna, et moodustuks selline kompleksne tegemis. See sport on ka ju selline ettevõtlus üks aru ja vorm, kus raha ei ole ja tuleb sünnitada mitte millestki midagi. Ma mõtlen seda ja seda. Mina arvan seda, et majandusel asja liiga keeruliseks. Esiteks Elvalinn on väike. Meil on vaja kõik need komisjonid mehitada. Ja ma arvan, et need valdkonnad ei ole, mida me praegu oleme kokku pannud, siin ei ole mitte midagi meelevaldselt, vaid see on täiesti mõistuspärane koosus. Ja tõepoolest ma olen küll uus inimene volikogus, kui tundub, et need komisjonid ei ole olnud väga aktiivsed. Ja kui me leiamegi nendesse liite, võib-olla ka puute, mis ei ole mida maha maetud on. Sellise seltskonna, kes on motiveeritud ja võib-olla ka natuke multifunktsionaalsed.
ma arvan, et me ei peaks neid tohutult suurelt seda nimekirja ajama, sest lõppkokkuvõttes on selline, et need komisjonid esimehed istuvad siin ühe-kahe liikmega ja enam töö tulemus summa on nüüd. See on minu arvamus. Ja. Aga rohkem ei ole praegu mingid ettepanekud. Et teine oli siis arendus, et panen üle veel eelarve majanduskomisjon ja arendukomisjon siis teha eraldi. Ehk need kaks asjad Rein soovis vahele. Jah, teeme.